Oke guys, kembali lagi di Betawi KP 227. Apa kabar semuanya? Di semari di sono. Eh buset. Ya, hari ini kita ini ya edisinya ngunjungin rumah gedongan di daerah Tangsel. Nah, sebelum kita ke sana nih, kita isi bensin dulu nih di Pertamokin nih, Pertamina ya. Buset. Dah. Oke, kalau udah kagak sabar lagi, kita lihat aja yang langsung ini ya. Siap. Nah, ini guys, kita udah memasuki area Jakarta Tangerang Selatan. Ini kalau kita lewatin ini ya nih si jembatan ini nih. Dari Jakarta tar lagi masuk ke Dana no tuh yang tukang tuh Jakarta tuh ya. Tangsel guys, welcome to Tangsel. Woo, Tangsel. Mantap ya. Kita ke daerah Rumah Gedong sekarang ya. Ini daerah rumahnya Anang Hermansyah sama Mbak Asanti sama keluarga A6 ya guys. Tuh guys, tuh guys, tuh guys, lihat kiri lah guys itu. Buset, gede banget, subhanallah, gede banget. Nah. Kayak begono ada rumahnya. Nah, itu tuh di ujungnya tuh ada buat panahan tuh. Gue nggak tahu buat ngapain. Kita zoom dikit, zoom. Ini mungkin kamarnya Aurel nih, buset bening banget. Dah. Dongan, kalau bahasa bulunya White House nih, White House. Tempatnya Donald Trump, bukan Donald Bebek ya, Donald Trump, buset. Wih, ini nembus sampai sini. Wih, sedap. Ya begini dah kondisi rumah Anang di Tangsel, Cinere Tangsel. Tuh, nomor 4 guys. Mungkin nih ada Aurel isinya apa adanya yang cowok noh juga ganteng ya. Tuh, Anang ngapain dalam ya? Itu gosipnya sih di dalam ada buat studio rekaman segala macam tuh guys. Lihat guys. Nah gitu ya, kira-kira ini kondisinya ini aja, tapi depan rumah Anang udah begini ya, ada jalanan nih, tapi itu kenapa mobil di sana ya, buset. Rumah gedong tapi daerah begini dah, Tangsel, buset, anjing. Ada kolam juga kayaknya, kolam renang di dalam ya, apa akuarium gitu ya, buset kagak tahu dah. Ya, pokoknya inilah guys keadaan rumah Anang ya. Sekian, kalau misalkan kalian mau ada rumah-rumah lain pengen gue shoot ya, silakan aja komen ke kolom di bawah sini ya. Betawi KP 27 Betawi asik.